Wel, fel chi'n gallu gweld, mae'r stondi Comisiynydd Iaith wedi gwneud draws newydd. Arwyd newydd, y Gymraeg I bawb. A mae blaenoriaethau'r Comisiynydd wedi newid. Gymraeg I bawb, hawliau clir I wasanaethau Cymraeg. Ymchwilio I gwynion a chosbu'r sawl sy'n ymharchu'r Gymraeg. Amddiffyn hawliau pobl yn hytrach nag elw cwmniau. A pwyntio'r Comisiynydd gan gynrychiolaeth trawsbreidiol. Felly, fel chi'n gweld, mae yna dipyn o liwma, dyma'r hen arwydd wedi mynd. Fel chi eisiau fod yn gwybod, oedd Cymdeithas yr Iaith yn ymgyrchu am mesur iaith cyflawn. Oedd yn cynnig hawliau, fel sail ar gyfer rhoi llwyfan I bobl allu cael gwasanaethau trwy gyfrwng Gymraeg, addysg, gofal iechyd, gan y blaen trwy gyfrwng Gymraeg, statws iddogol i'r iaith a Comisiynydd Annibynnol. Fel chi'n gallu gweld ar y bwrdd yma, mae yna gyfle yn yr habill Comisiynydd I gwyno yn ffordd syml ac uniongyrchol. A dyma wrth gwrs copi o mesur iaith Gymraeg 2007 nath Cymdeithas yr Iaith I gyhoeddi. Oedd yn dangos beth fyddwn ni eisiau o ran mesur iaith. Mae Dafydd Morgan Lewis ar y ffordd. Be chi'n meddwl, Dafydd, o'r stondin ar ei newydd wedd? O, mae'r stondin ar ei newydd wedd yn edrych fel dylai stondin Comisiynydd edrych yn llawn y bolisiau Cymdeithas yr Iaith Cymraeg. Diolch iawn. A Bethan Williams? Helo. Ein Comisiynydd ni. Comisiynydd newydd Gymraeg. Ti'n mynd I sicrhau hawliau statws swyddogol a bod Comisiynydd yn annibynnol a wneud I waith. Hei, cool. So, Bethan, pam nathon ni wneud yr digwyddiad yma heddi, ble o'n i'n cael Comisiynydd Drwg di Llun a di Mawrth a wedyn Comisiynydd Da yn cael ei sefydlu di Mercher? Wel, oedd y Comisiynydd Drwg yn syliadig ar beth fydde'r Comisiynydd Gwynlai pan oedd pan fydd Comisiynydd yn cael ei sefydlu o dan y mesur iaith a na fydd gyda ni ar y Llun a di Mawrth a wedyn wnaethon ni gynnal seremoni sefydlu fe heddi a mae Aelodau Cymdeithas yr Iaith wedi disodlu y Comisiynydd Drwg am bod e ddim yn neud ei waith, na bod e ddim yn ddigon da. A mae gyda ni Comisiynydd Newydd, bydd yn neud ei waith. So beth sy'n wahanol am y Comisiynydd Newydd, hynny yw, beth ni moyn gweld yn y mesur, yr newid yn y mesur er mwyn neud y mesur yn gryfach ac er mwyn cael Comisiynydd mwy annibynnol? Wel, byddai'r Comisiynydd Newydd yn trawsnewid y mesur fel mae yna, byddai'n sicrhau bod hawliau I addysg Cymraeg a hawliau i'r Gymraeg yn y sector breifet a'r sector gyhoeddus. Byddai'n sicrhau bod y Gymraeg yn cael ei chnabod fel iaith swyddogol a wrth gwrs byddai'r Comisiynydd yn ymchwilio a yn edrych mewn I unrhyw gwynion mewn derbyn am ydy unrhyw ddiffyg gwasanaethau Cymraeg gan unrhyw gwmni a byddai'n sicrhau bod cwmnïau hynny yn gwneud y cynnwyfod yn cymryd gwasanaeth Cymraeg cyflawn. Dafydd, pam mae'n bwysig bod y Comisiynydd yn annibynnol? Pam bod yn bwysig bod e ddim yn cael ei penodi gan prif weinidog ond gan drawstoriad y bobl o'r cynulliad? A mae yn bwysig bod e ddim yn cael ei penodi gan y prif weinidog achos mae'n mynd I fod mewn sefyllfa lle dylai fo allu beirniadu I gyflogwr. So mae'n rhaid iddo allu beirniadu'r prif weinidog a llywodraeth y cynulliad rhaid nad yn wneud ei gwaith. Felly bydd hi'n anodd iawn yn wneud ei waith os ydy yn atebol i'r prif weinidog mewn unrhyw ffordd. Wel, yr ail gwestiwn yw, wel, ni'n lli gweld bwrdd yr iaith fyna, dy'r bwrdd yr eith yn dod ben. Beth yma mater yma o rhannu'r cyfrifoldeb rheoleiddio a hyrwyddo? Mae'n bwysig bod y ddau beth yna ar wahân, ydw e? Mae'n holl bwysig bod y ddau beth yna ar wahân. Dyna oedd prif broblem bwrdd yr iaith Cymraeg a mewn gwirionedd. Yna doedd y ddau gyfrifoldeb yna wedi cael eu rhannu a bod y gwaith yn hyrwyddo wedi cael eu un corff a'r gwaith hyrwyddo eu gorff arall. Achos mae gwrdderiaeth Cymraeg i'r tegwch wedi gwneud cryn dipyn o waith hyrwyddo, mae'n bwysig bod y gwaith yna yn cael ei gadw ymlaen a bod yr un sydd wedi cael ei wneud dros y blynyddoedd diwethaf ddim yn mynd ar y goll waith. Felly mae'n bwysig bod yr hyrwyddo yn cael ei wneud a mae'n bwysig hefyd fod y Comisiynydd yn atebol i'r cyrch hynny sydd yn gweithredu ac yn dros y Gymraeg ac yn ymwybodol o broblemau'r Gymraeg. Felly mae'n bwysig bod o'n cael ei yn atebol yn ddemocrataidd ac yn gynrychiadol i bobl Cymru. A dyna pham ni wedi bod yn gofyn am cyngor yr iaith, rili, achos
ni'n meddwl bod e'n bwysig bod yna fath o cynrychiolaeth eang o fudiadau falle yn cael y cyfrifoldeb am cynllunio iaith a achos mae cynllunio iaith wastad wedi bod yn rhywbeth fel top-down really, yn lle bod pobl sy'n actually yn frwdfrydig ar ran llawr gwlad yn gallu annog arfer da ymysg I gilydd a bod pethau'n cael eu lliwio ar lefel cenedlaethol gan y pobl hynny really. Felly, a hefyd wrth gwrs, gyda hawliau, mae'r mesur iaith rhywbryd ddim yn cynnig unrhyw fath o hawliau. Mae fe'n mesur rhyfedd mewn ffordd achos mae wedi cael ei linio mewn ffordd le chi'n disgwyl gweld hawliau yna. Mae mynd â chi'r statws, comisiynydd, chi'n disgwyl gweld rhywbeth am hawliau, ond mae'n amlwg mae darn o'r jigsaw o'r goll a hwnna yw hawliau. A heb hawliau, mae'n anodd gweud, mae'r comisiynydd yn gosod y safon yma, ond beth sy'n gyrru gwaithau? Mae eisiau gwyddo'r sylfaen yna sy'n mynd I yrru I waithau. A chymryd, fel o'n i'n gweud amdano hawliau, mae'n cynnig hawliau I gwmnïau a cyrff I apelio yn erbyn unrhyw safon, ond ddim yn cynnig hawliau I unigolion. A mae hwnna'n syrhad, yn dweud? Ydy. A fydd pobl ddim yn gwybod beth o gwbl. Fydd y safonau hyn a beth o'r ysgol. Mae'n syniad mor gymhleth. Tai hawl na, bydde hawl na. Ie. A hefyd amdano hawliau, beth mae pobl yn cymysgu amdano yw ddim lot o hawliau yn y byd mae'n absolute, ond mae angen gosod yr egwyddor o hawliau gynta. Chi'n penderfynu a os gan rhywun hawl I rhywbeth neu beidio, wedyn chi'n penderfynu beth sy'n resymol, ynddo fe? Ie. A wedyn, yn anffodus achos yr gorchymyn iaith cyfyng, bydd ddim lot o'r sector breifet yn mesur yma, y telgyfathrebu o bosib. Felly, falle bydd cwmnïau mobile phone ac yn y blaen, ond... Bydd iaith bod dyn y cwmnïau yma yn y siopau newydyn. Mae'r siopau, y cwmnïau mawr yma sydd wedi bod yn llefydd. Fel o'n i siarad â rhywun o'r maes ddo amdano Rhydaman, a yn gweud gymaint o Rhydaman wedi cael ei Saesneg eiddo'n ddiweddar, a tymod... Un o'r pethau fi'n gweud o tymod yw'r Gymraeg ddim I weld yn unman a... A hefyd yng nghanol, tymod, mae newid ieithyddol yn digwydd yn raddol bach. Felly, tymod, mae'r cwmni mawr yma yn cael effaith ar pobl hefyd. Ydy. A bydd y mesur ddim yn ei gwanaeth o hynny. Hyd yn o'r sew teleg am y threbu ac yn y flaen yn dod o dan y mesur iaith. Ydy ddim yn effeithio ar ei siopau nhw, dim ond ar ei busnes nhw. Dim ar y siopau. Felly byddwn ni ddim yn gweld dim gwanaeth. Felly, galwch chi boi yr uned fe? Galwch chi boi yr uned? I'm the